Varanasi hmuna Thlarau Indona ziaktu V.Lalremsangi pakhat na Pandit fapa inchuhna akles diwari chu tlangwal kumsomni pakhat mi ani a tingku ti chu an kau duat na ani awangin keini point tingku ti hlirin kan kau thin tingku chu kumsom pariat mi ani lai chuan tleiro sa thatak le mel thatak ani a akal chu ale lam le lama achhiat awangin atleiro mel thatna le sa thatak te chu hmuh tur a awm to lova chaw takin damdoi in khuma amua doctor ten thimai tura an ngai to ani apa chu Varanasi a Pandit Hindu Puithiam ho zinga chuan a poimo pol tak ani a mitthi halna gat ganjis lui kamah mitthi te vanram kal tura ngaya an halna hmun ani chuta chuan chanvo poimo tak a chela mandira a duty reng a chula wangin a fapa nei chundam lo po chu azual hle lo chuan a ngai sak thaman meu lo asa khorong bon na le amo phurna chuan in pezo tak ani tingku te unaw hi pani chau ani a ani hi a upazok ani a anaw mai chia chu tongfia tha theilo mi angpa ngai zan lo ani a chu wangin tingku hi anu le apa te in nga na ber ani tin ama hi rungil tak le midang te ngai sak pe mi tak ani a api le an chung khat leina ho te chuan an ngai na tak zeta ani pasal sun to phei chuan a boi pui le zual ani kumthum chung kalnat na hian a tlak bua ka wangin a mel le taksa te chu dang lam vek to a api chuan heting hian a chung chang a soya midang te ngai sak tu le boi pui tu ber kha ngai sak le boi pui nga berin om ta si a kanil ru hi ana mani ti in October ninga sangni pali khan Varanasi a kapasal Reverend S.Lalkhuma rong bol na pui turin kan nu fathum chuan kan thleng thlave a kar thum chau kan na om man ti in hospitala tingku dam lo tong trai sak tur hian som na kan hmu a kan chen khat te chu tong trai na mang turin an kala an no ho le chuan an dam lo va tong trai chu an zia thu le thimai thei din huna ding ani zia te anon soya an ron vei hlom awangin ina chuan atan tong trai ho na te kan nei le ta a atuka chuan damdoi ina va tong trai le tur chuan min ron kau le a ka kal pe lo hle mai chuan lam kasiam koya nimin lama tong trai na khan lalpan ati dam don chuan ati dam thawang ti te ka ngai to a kapasal la chuan vakal ngei turin min ti a lalpa chuan he tlangwal mang hian eng angana sa in nge na a tho anga he tlangwal hi setana kudata chanchu adu dan ka shet phak ve lo awang le kalu lul na le khathat chiat na awang chuan lam kasiam koya skutara min phurtu tur chu ikhal thiam ve emni ti in ringlo mel zetin ka zota kapasal chuan min za pui mel tak la lung oi lo takin min khaka keipo chu kapasal chunga lung oi lo rilu tak chungin kalta a pathianin ninevi khopuya jona kal le tura kau ang mai kha ni in ka in hria a damdoi in chu kan va thlenga tingku pa chuan namaste ti in hoi hom takin chibai mino buka vaipa pakhat ve ang maya ka hmu awangin ka kalpel maya tingku anu ka han mu chi chu a chan po ka shelo kadang lam ngal vek mai min ron pana ami tuetla zoya ka in rin ma in ka kwa tangoi ngoi maya lali son lazara akai tho kha ka lalro alo langa ma se hindi in ka shil thiam si lo tingku anatna hian doctor te an bei donga chuti chung chuan emergency a zaitur anti a hemi awang hian anu chu alunga in arilru ana mani namdoi in chunga kan lu mai thei ri lo awangin kongkabula thutlenga chuan kan thuduna kan bura chuan kan thopui vainu pakhat a thu ve a Bible lazara kai tho na lai Bible chang chu ka ko hmuwa tingku anu chu shil turin ka ti a ani chuan midang te shet lau takin lazara kai tho thu chu a shila chu Hindu meichia Pandit no pui chu voi khat ma la in mungai lo ni ma ila kan in ngai na ngal ngot maya akut ka von saka amit tui chu thla zoi renga atonga thu a han soya piang chuan a trap zel boka ka in hrethiam lo ka khonga em lot mai ani
achangin ka ko a anunga ka chul thul achangin a kuta ka vuana vai ho chuan makti mel takin min en rel rela hetia tingku anu nen kanin mu masak ber tuma Thlarau Thianghlimin leina na shuya min lo phuar dun na chan hi tun nuwa hian ka hrethiam chau ani anin chunga pathian hmangai na thu kan soi thei nan le tingku hi stana kuta ta kan chu sak thei nan ani hi alo poimo atin ni engemaw chen kan nga nuwa chuan damdoi in chunga chuan alu thei ta a tingkuwa omna pindana chuan kan valu ta abula chuan ani chu alo dinga awa pa chu alo en ngoya tingkuwa chu achaw kher mai amai te chu avung pumwang a amel chu athu em boka abengin ri a hre tha thei lova aming pe meu lo chathamai tur mel hi apu ani thu soi eng ma angai thla pe lo abula kavading hnaya tungtrai na man ka tum lai chuan ka tum lok reng po ni lovin tingkuwa khumbula vai nu dam lo om ve chu tungtrai idu ve empty in ka han zot peka ani chuan min nga isan lo mel zetin le lam min hoisan pa in adu lo thu asoya tingkuwa chunga chuan ka kut ka ngata mizorama damdo ina dam lo te ta na tlema ring dewa kan tungtrai na mun angkhani hek lo le kan tidai maya chente ho chu ril tungtrai na milo pui turin ka soma ke po chu zoi te in toy te in ka tungtraya ma se Thlarau Thianghlim chuan a khoi man ani ti chu ka hrenga la kan tungtrai zo chuan tingkuwa chu alo menga akut ka vuana thauro ka hanti a ka pot dewa alo tho tamaya mule ro ka tia amule a thole ro ka hanti le a pui lovin a tho thei tamaya ti chuan ama in amutha a thole a voi engemaw za chu teng chuan ati a amit meng te chu a har tia la atong po apa ngai ta khop maya chuti lai chuan a khumbula damlo tongtrai du lowi khan makti mel takin aron en ve a ti chuan tingku chu ei turte an pe a kan chu asanta a doctor ten tingku chu laknawa kalpui turin an ti a laknawa chuan akal chu thlak thei ani don ani anu le ani chuan akal chu thlak angai ani poin an kal chu pek anin huam ani damdo ina kan va tongtrai tu ka chuan tingku chu a tho har tha hle a thathakin thila ei thei boka laknaw lama chuan kal kher a chulem ti min ron zota ke chuan kal ngei ro se engangin nge lalpan ti dam ti achiang chu ti in kalau changa Laknaw Hospital pan chuan an kalta a Laknaw Hospital a chuan an lo entika akal hi zai angai lo a tha chho zel ang ti in tamdoi tlem an lo pe a an lo hole tamaya Varanasi an lo thlen le chuan anina tongtra in khomna nei turin miron som le ta a phur takin tongtra in khomna nei tur chuan kan vakalta a tingku chu adu angin a local vel theya lalpa na tho chu aro puina makati ngei mai khati khopa dam lo chaw em si kha har thapa ngai takin alo oma doctor te poin zai angai le lo ani ti an lo soi le boxi a pathian chuan adu phot chuan Pandit Hindu Puithiam inchunga po amanga ina thu kan puan theinan kong hondan chu athiam hle mai Tiwari chungkwa chu chungko hung tak ani a tongtra in khom na kan han nei po chuan lautel an tam hle mai tuna in khom na kan nei na hi tingkua patea ina ani a tingkua pa ero chu mandir le mitthi halna a duty angai awangin kanin khom na hian a tel ve lova tingkua nu le ani chu minlo buai pui tu berte anni anma ni du thu ngaya anin chunga kaulu kan ni awangin intla shung lo le ti mi alovin anin chung ngeya chuan pathian hmanga ina thu chu kan puang ta ani namtin chunga thu nei tu kan pathian nung chuan Pandit in chunga chuan in dona field min hon sakta ani anin atanga kan hon dona chuan ni danga anina chuan kan kal le thei angem ti kan zota lim takin kan kalzel an phalthu an soya lom takin kan hota a tingkua chu hem ina hian engemaw chen chu anom pui awangin keini point kan vatlo fawa arem chanda nangze rin pathian thu kan soin kan tongtrai thin thani nuwa chuan tingkua te chung
bik chu chok Hindu ho hmun hlun lai bik a an in lama an in son ta a hetianga tingku alo dam chho ta ka chuan a chung te ril ru po pathian thulama alo in hong chho zela abikin anu le ani phei chuan an ngai ven le zualani Bible te chiarin an tong trai ve ta fawa an ina chuan in khomna nei thin turin min som ta hiala kar tinin an ina chuan in khomna program kan nei thina kan house stars pakhat zingami an lo ni ve ta ani tingku ata ina in khom chu tran ana in anuam thei khop maya kan tui thei thin hle mai tong trai rual na kan han nei ta hian Thlarau Thianghlim ompui na chu na satakin kan chang thin chang chuan tingku anu le ani te chuan an chung khat leina te le an thenom then khat te chu kan in khomna lo tel turin an lo som khom thina a hlim om du thin khop mai tingku ate in omna chok chu man laya atanga Hindu ho hmun hlun lai tak ania in chong sang pui puikara kongjim tak tak kan zo thina mandir lian tak tak te a om boka chulai hmuna chuan kha to ka boina a chhuah fo thina wangin zan thim hnuwa kal chu anuam lo du thin khop mai tingku ate ina in khom chu anuam thei thin hle na in khom bana kan hon kong ero chu anuam lo ka ti thin khop mai achang chuan hnung lama min zui tu om thlata hriat chang ka nei thin awangin ka le hoi fo thin tin visual tan chet arem hle awang le akha to ka an chet fo thin awangin mi patel lova in khom na kan nei chuan an naw tlangwal ten kongpui thlangin min thla thin heng mandir bul kongjim tak kan zo lai hian launa chuan min tuam fo thina hetiang borua kan tong thin hi ka hre thiam lo fo thin kan doi zep awang mai ni te in ka hre thina ma se anuwa setana pui thiam nen a hringa hrana tingkua kan han in chu ta ka chuan khang lai huna te po khan setana chuan min ti chiat tumin na satakin milo boi pui to thina ma se lalpan milo hum ta thina ni ti hi ka hre thiam hnu no ani tingkua hi hetiang hen dam ma sela anu in lel isua abe se na awang hian hun hi pek belin a om chau nia ka hriat awangin a hne na ka soi thoi fawa lalpa hne na in pek thuai a tul zia kan hril fo thin voi khachu tingku hian an ina in khom na kan nei donin amumang alo soya amumanga chuan pathian lem devi te deva te hanuman te lakshman te le adang tam tak loading tlar hi amua chung pathian lem te chu ama chuan lian takin an dinga anma ni atanga hladeu taka chuan isua lem tereu te ading chu amu boka chung milem te chu a en reng lai chuan isua lem chu alo lian tuala alo hnai zela a eng tial boka pathian lem dang te chu an te tiala an ral zauta a isua chau chu ama chuan alo ding ta ani ti lim takin alo soya lalpan tingkuwa aum zui dan le a hnena a in lar dan hi aro pui tak zetani tingkuwa chu akal nat na te chuan a thla chho zela amai ro chu a thisen chak tok lo awangin doctor ten thisen pek angai thu an soya thisen an pek na atang chuan HIV shik akai ani ti hriat chu alo ni le ta a heng hun la hian program dang kan nei ve nual awangin anina in khom kan nei thin chu kan thul fawa an tha chho zel turanga in ngai that takin kan om ani tingkuwa chuan HIV shik akai ni ti a in hriat chuan a rilruana ema ni hni chung chu rilruna awangin engma ele in thei lovin mutmu tu a tha thei lovin alo tap thina ama hnem tur le tongtra sak turin mei ninga sangni panga chuan kan vakal ta ani an ina kan va thlen chuan anu le ani chuan hnuk ul trawin min lo dong songa tingkuwa ka han hu chu amak ka ti khop mai a that to te reng nen khan alo ta hniam le na sakhop maya a mel te chu a thim khap mai riruna emin alo kun ngoya han en mai po in million beidonga jela atang ani ti hi hairol ani lo tingku tiin ka han kawa min chang me lo akun tlata adara kawana tingai na dang ka shet fak lo awangin lalpa chan puina chu khalru in ka nge na abana chuan la zai senin alo in threng thara akut zung tanga te chuan zungbun rong chi sang alo bun ka han mu chuan makkati dewa
achan chu heng hi ramhuai hlo atana pandit ten anbun tir thin ani awangin pathianin hmangaya heng har satna atang hian atana thaber turin achan chuak thei ani ti te AIDS na lalpan ati dam te chanchin te kan soi boka kan thei angin kan hnema chuti lai chuan doktorin damdoi acho te chu anon la chuaka pathian hne na mal som turin tong trai na in kan hlana tingku atan kan tong trai rual boka kan tong trai zo chuan Thlarau Thianghlim na thona awangin tingku hmel dur takpo chu alo hlima kan nui tang le thei ta a thingpui kan in ho lai chuan tingku ani ril ru chu alo boi hle mai Thlarau Thianghlim chuan an chung kwa Hindu Puithiam in atlo tungchang chu kan hne na puang turin na satakin alo nor ani a hetiang hian an chunga thil thleng chu a soita ani tun hnailok ni thum chung khan azon zatin Muslim Puithiam Molvi an ti chuan kan ina ron tlo a puja in thona min ron man sak thina Puithiam chuan alo kalma sak ber ni chuan inchunga alo lu vele a master baba aho tupa in atir ani thu aron soya tukin zingdar nia ka master baba kan ho tupa chu kanena aron in lara tiwari chungkwa khian an naudam lo na taka oma han enkol ro mintia in karon zong chopa kalokal ani hi atia tingkuan at na hi ana em mai si a anan awang hian kan lunga in kan mang ang takzet ani a master chu tunge ani kan shelo na in tingkuan at na hi adam kan du awang le chutianga in la na mang hiya la shetti ani bok awang chuan hun chu kan lo man tirta ani ti in asoya Puithiam chuan agarbati chu engemoza chu ramhuai tana rim tuya ahala jak chunga tui ada a han champhol vela jak chunga tui chu alo sa chuak ta a chumi tui chuan an in chung le apon lamte chu athe kwala tingkua chu engemoza ta intir boka tingkua farnu tong fiat thathei lo tan chuan khajur le khoizu ape boka Puithiam chuan tingkua pu anu nu tra le anu leizon fapa chu doi thil chang chon khom chu abun tirin an ngonga te a or tir hloma tlangwal chu kan tong trai na te atelve fawa pathian thu te angai thlai na chiar fo thina Puithiam in doi thil vel a han or tira a han bun tir po in ataksa har satna asiam lem lo tingkua po tong traya na sataka kan ven reng ani awangin engma buaina atok lem lo an pu ber ero chu ring lo mi pathian thu po ngai thla a tong trai ngai lo ani Puithiam in abana doi thil a han shen sak vela chuan lo na rap thak takin atuam tangala patling pui chu hlau thabarin a trap chuak ta ro mai ani na satakin a khwa sikngal boka hetianga omawang hian a hnuah Puithiam shed lawin abana thil shen chu an phel saka chumi hnuah chuan a zia omta a kanwa kalni thleng chuan dam lawin alo lamu nge ani he khawpui kan in dona hmuna hian heng setana Puithiam te hian hetiang hian Krista ti sena tlan sa te ti chetur le an taksa nge ramhuai bol hlo ol sam taka an lu theinan setana bol hlo chi sang te zungbun rong chi sang mang te shui le thrit chi sang te rong chi sang mang te in mitam tak an phuar thin ani Puithiam hian a kalapiang in chengza ni te chengza somnga te adil zia thina chengza nga lai chu anlo pehman ani Puithiam hi kanina alo lu hian engemo ati tlat thina kan hnial thei ngai lo ani anti an tlangwal fel takpo chu Puithiam in abana doi thil a hren saknu chuan ti atina anti maya ama tingkua kan vatlowa kan vatong trai na thin ina khan Puithiam chu avashwai ringot maya chum ina chuan nula fel tak le mel thatak a oma he nula hi kan vakal thin po a milo loma milo ngai sak thin tu ani Puithiam chuan nula hne na chuan min shed reng nan eng emo min peta che ati a nula ti ngai na shelo chuan adinna bul pata pangpar in phun chu apot chopin ape a atuka chuan Puithiam chu pota chengza le pakhat da in nula hne na chuan avakal le a
an pahnia inkara thuhlun nan vapek let le atuma nula ero chuan alo ladu talo ani tingkua a tha chho chuang lava an pu ber adam lo le boxi a puithiam chuan akalapia ngin poisa adil zia boka keinin antana kan tongtrain poisa kan dil ngai lo zia te min pek an tumpua kan lak du lo zia te chu tingkua nu chuan angai tu a pathian ni in ke ni ho chu mundanga program nei in kan kalbawa tingkua nu chu mangang takin afa patana tongtrai pui tu tur te som turin biak in danga avakala puithiam chuan Christian te in khomna tingkua nu chu akalti ashiatin athin arim hle maya tingkua nu chu ahawin avawa ma se tingkua nu chuan hlau mi lo le zam ho lovin Christian te in khomna tongtrai shin tura kal thin thu asoya puithiam po chuan ti ngaina shazui tabik lo ani ti chuan tingkua ni thinlunga Thlarau Thianghlim chuan mathai bung som pani chang somli pathuma changali nga chu chiar turina han shat tira tin ramhoi bol lo chu chumi ko chunga ta achwa in cholna zongin tui omlo na ate awa ka amu thin silova tin ka chuana in akhan ka kirle mai te ang atia tin awathlen chuanin ruaka phia faya cheimo in amu a chu vele afakala ama ai swal zok ramhoi dang pasari aron shoya chuta chuan an luta anom rengthina chu mishinga omzen hnung chu amasa ain alo thalo zok thin ani he thu hi a han chiar chuan an ina puithiam kal thin chu sitena terkau ani aring tatlat maya pathian nen atong traya chu puithiam chu sitena puithiam ani chuan anina kal to lo turin atong trai boka chumin hu chuan puithiam chu anina chuan akal le talo ani keini ho chu puithiam kal to lo nu ni thuma chuan kan vakal ve ani kan vakal ni chuan heng an chunga thil thleng tele an thil ti te hi an va in kan hena soilo an tum tlata tingkua ni chuan heng thil te hi in hena soi kan tum lova soipok an du bok heklo ma se Thlarau Thianghlim chuan kan ril ruwa ani hena hian awa khan engkim shil vek ro tia ka thinlunga min nor tlat awangin ka soita ani ati Thlarau Thianghlim in heng swalin thup apu an tir hi ro bui tak zet ani he chungkwa hi ashinga shan tak mewin setena hotenen indaunan kan hmanga Pandit fapa tingkua chu nasatakin kan inchu ani ti chuan anwa in puithiamin ati dante an chunga thil thleng te chu an soi ta hloma tlangwal po chuan in lo lu nu lok khan puithiamin min shen na hi ora bun reng nuam khati talo tlata ka phela hei hi ti pa in min ron pe ringota an pu bana doi thila shen na te dam doi apek te agarbati apek te khajur apek te khoizu apek te le puithiamin anu che zong te chu an ron la chuak veka kan puta lali suamingin aron hlan ta vek maya puithiamin atui bol hlo manga anin le avel a theina te chu lali su krista ti senin rin na in kan silfaya anin le avela duty turin lalpa chu angel teron tir turin kan nge na chu tianga thil tul engkim kan ti zo nuwa chuan tingkua le achhung te setena tan lak let tumna le hlina man ruwa doi thil te chu kan chenna lama kan hona tongtrai hona pathian hena kan hlan nuwa chuan lali su krista mingin kan hal ralta a ane na min shoi fo thin tu lalpa I suan ro puina le chomin sang zong changmol ro se kartin in rini tlaya in khom na kan nei chho zela tingkua chu bedon te chuan athla chhona in ataksa ero atla niam chakle voitam takdam doina te admit angai thut thrina chumi dam doi chu atha tia mi soyan sheta piang an manga apan thei apiang an pan boka ma se damlam ain niamlam apan zel zokani lalpan hun apek bel ani ti hi kan chiang hle a anu le ani chu an la in pe thei si lo tingkua point in hlan tak chu akal tlang alangai si chu wang chuan kan in khomna apiang a tingkua tan hian tongtrai na kan manga in lama kan tongtrai pui rengbok thrin achanga damdoi ina te an lu thut angai hrin awangin anina
in khom na po chu kan nei mu mal thei ta lo hiala tingkua hi lalpa tan kan chan ngei thei nan tong tra in kan venga ni bik po om lovin arem chan dang a dan angin kan thrin setana point a hun tlem te la neya hian thei to pachu ve tho mai tu hnu thleng hian tingkua chungchang ka ngai tu hian tharau pakhat po hi setana tan le pathian tan a hlut zia ka hriat chu pha fo thrin pathian ni tum khat chu smith skula kan in khom na tingkua nu chu mel ngui takin mitui parol treu chungin kan tran hnu daya alo luta in khom bana chuan anin afa patana tong traina mang tura min shuai nga la tum ani in khom bana chuan damlo tong trai sak ngai an om nual awangin chung hote chu kan buai pui ri a ka chuak man lok lova tingkua nu chuan pona ril ru shom taka milo nga lai chuan helaya kan thopui vai nu chuan tingkua nu hne na chuan anti sang te chuan anina kakal don to lo hindu an ni awangin ati a ngak du su alo kal du chuang lawang ti in alo shila tingkua nu chu ril ru na takin ina a hoa ina thlen chuan tingkua ni kianga chuan a trap chuak hial ani ril ru na tak chung chuan an lo in se ru ve a hindu kan ni awangin anti sang te hi kanina local du lo ma sela iso hi kan mamo tlat si awangin kan thiam dan angin kan ko ve zelang anti a heng thili kan chen te ne na an lo soya kan han soi ho chu kan thinarimin poi kan ti em maya kan tho pui vai nu chu kan kova thilom sia kan han zot fi a thok tu ho ten chhungah tong traina kan nei ni in tingkua te ina in khom chungchang kan soina hindu chung ko an ni awanga an zai ngai pa zela thil ti atul thu kan soi chu adik lo zong in alo soi alo ni a kan tho pui nu chu a thinlunga khak na tereuh te lo oma tang chuan setena aril ruwa aluta tingkua setena nena kan in chuhna mel mapa man ruwa alo tang ta hlau mai ani kan in dona hian setena chuan azoma piang hi amang thin reng ani hemi hnu atang hian kan thian nu hi a che fu thei ta reng lo maya ama diklo na mu thei si lovin midang le how to te dem rengin akho sa chau zela thopui te eat sik na chuan anun aphuana sa tola atopa phei chuan sexa ache swalin advanced pregnancy puklo kani ti in mison na athona atangin bana athe lu tange ani e kan thopui nu chungchang ka ngai tu apiang hian pathian ramding chhomek ti chazonga setana man ruan ni lo omzia achiangin ka hrethin pathian hriat andu lo awangin thilmoi lo te ti tura adu lo zong ril ru nei phalin pathian in a hoi santa rombung khat chang somni pariata sia kani Visu prakashan saktu na in minnan chau tak bok awangin tingkua te ina in khom chu sang zwalin en kan mo phurna kan latangot maya ni big siam thailo ma ila kartin voi khatal tingkua chu kan tloa anu nen ani nen tingkua nen kan panga chuan kut in sui kwalin kan tong trai thina tingkua mun na pindana chuan ani chuan cross lem lian tak poster mo tak chu tingkua mu thei turin atara Holy Bible chu an chop reng bok thin Pandit chung ko pindana he tiang an om thei hi keini tan chuan thilro pui takle lom om tak ani tingkua te ina kan kal hian apa chu kan mu ve ngai lo mandira apuja a mithi halna adiuti a zandar som pakhata te alo hoa lo chang po anei thin anti tingkua nu chu tong trai dan thiam tamlo ma se tong trai na thu ziak sa ti chu a fapa khumbula thring in mitui tla zoin a chiar chuak le thina he mei chen lali suwa abei seidan ka mu hian bible kanan mei chia afanutana lali suwa autu kha ka hre chuak fo thin Hindu Puithiam nu pui afapatana lali suwa autu hi lalpana hoi san theilo adik tak chuan pandit hian afapa te anu pui te afarnu te ho nena kan thu soile kan pathian ko mu hi hechiang ngat sela chuan an in chung hi kan rap thei to hau lawang le kan in tong fu ngai lo renga afapa pathian ram
chei moina atana kan buat sai mek muthiam lo le hre thei lo turin lalpan a inchung ai sak lo na rilru alo pe alo ni zawk tingkua te nu fa ero chuan hetianga an mang an em laia an pa in angai sak lo chu an hre thiam loin achunga an vui em thung ani tingkua chu a chaw zual zela kan va kal changa kut in sui kwala kan tong trai na po atil thapei to lo untlem te chaw anei to ti chu ani tel hian achiang chho ze la chuti chung chuan ani le anu chuan ala dam chhuah le an la bei sei thlat tho mai ni khat kan va kal le ni chuan in hlan na nei tir turin Thlarau Thianghlim chuan karil ruah min tur na sa hle maya reilo te a kal mai thei ani to awangin anu le ani po chu anin pe atul zia chu hril atul hle a ti chuan tingkua chu chandam na thu kan thei to pa luk le chiangin kan han hrila chandam na thu kan hril zo nuwa chuan har sa ti takin alo thu chuaka kasoi angze la tong trai na chu mangin lal isua krista chu alal le chandam tu atan pomin ataksa le Thlarau chu lal isua hnen a hlan ta ani boral te zonga chandam turin mihring fapa hi local ani reng ani lukabung som bakwa chang som ani chuan mi zong chandama oma le thu tak hria adu ani timothy le khathon pakhat na bung ni changli ahan in hlan zo ahan in hlan zo chu a har thata le maya mule mai lovin a thu tarenga chutia amel lo dang lama alo har thattak em awang chuan anu le ani hne na chuan kalmei theidin hmuna ding ani chu kan hril talova hetianga in hlan na anei nu atang hi chuan Hindu Puithiam hne na in thoi adu ngai to lova Isu Krista a nun thar nei chungin athi thlengin athiam angin atong trai to zok ani akar le a kan vakal le chuan tingkua chuan thupei lovin thu soi angai thla a note lo piang tur tan achung te chu alo in buat sei felmek angin note lo piang tur tan achung te chu an lo in buat sei fel vek angin ring tu te chu kan thi poin kan tan van ram chu a in pei vek thu sang zualin nung takin asoya chumi zowa chuan tingkua chunga ka kut le lam ka ngata anu nen ani nen sang zuali nen kan kut in sui zomin kan tong traya tingkua chunga chuan engpo lo thlengse lalpa kuta kan hlana kan hon santa a chumi hnu chuan zual chuang lo tha chuang lovin a renga akar le a inkhomna nei puitura kan vakal le chuan tingkua chu he khovela kan hmu le ngai to reng lo turin a local liam manta a hril hei thlak du khop mai ma se lalpa kianga kan la in hmu le ang chu chumi jingkara chuan anu chu akiang a om reng turin angena ani chuan abula thu in bible achiara jingdar ko vela chuan apu matanga ron no tu awma wangin a thoka ha a anu chu doctor hena hruainan rickshaw ko turin a tlan chuak ngala chumi hun lai chuan tingkua chu alo chat thlaman ani un rei lo te chungin arwang chu hindu sakhaw dana halral turin kanjis luikom lam panin an phur liam ta ngala tlaidar thuma inkhomna nei pui tura an in kanwa thlen chuan amuna khum zong te pona la chuakin an lo silfaya an lo kai det lingvek to ani tingkua no chu riluna emin chuat lai chuan alo let der maya amit meng te chu a ria ya me chen khaten an lo buai puya kazukwa chuta minon mu chian chuan tingkua omto lo ati a kan chap dun ta a hindu nu ho te chuan ifapa chu bagwana akalalom ti in an nema sang zualinen chuan chu vai tlangwal thena awang chuan kan trapna sakher mai ma se chanchin tha wang ani tingkua ni chu pindan atangin alo chuaka tingkua chu lali suan amangai awangin he khovela na tua renga om phal lovin anen a hruaita tia minon hril chungin a thapa awa pa hi dam chuak le turin bei seina sang takaneya ma se awa pa chu athita si a pathian laka an vui mayang ti te kan hlau ruk te reng nen chutianga aron soi thai tamai chuan min ti lo emani hindu nu hote chuan en shek ma se apoisa du bik chuang lo awa pa chu athi ma loka abula thu in bible achir sak thu te pathian hian anu po hi amangai awangin achat
achat thalai hmu phal lovin a chhuah zawk hlanin tingkua hi a hnena a hruaya keima zawk a bulah min awm tir ani achat thalai hmu phei sela chuan a tur zo lo le zualang tih te chu a sawi bora he hun chi om tak hmel mapa thil tih theina sang ber thina a in lulin mek lai po in thi na ngei po ti thi tu chung lam pathian hnena chuan tingkua ni kaltlang hian lalpan min hriat tir ani kan valawm em a hming thianghlim chu fakin nom ro se tingkua chu lalpa mi ngei ani alan theinan a ruang chunga Hindu ho te mak ti khopa lalpan na a tho na na tongtra na chu kan ti thei tok ani ta ani ri ani tingkua thi ni atanga ni thumna chuan anu le ani va mule reng turin kan vakala Hindu dan kulmuk taka thil an ti vek angaya an then thianghlim na hun ani awangin midangin an tlo to lova ke ni po tuisik chia min pe a kan thut khom lai chuan tingkua ni chuan tingkua an halna akhan thil maka thlenga sin ganjis lui kama mithi an hal te hi dakar thum emoli don lai hal an ngai nge e thwina an chaldar chu ganjis luipuya lentir turin an lak angai thrin awangin an luru chu an voke thrin tingkua ero chu ataksa kha dakar khatvel leka akang ral tamaya aluru po vuak ke ngai lovin a chaldar po ganjis luipuya lentir turin an la man tro kani ganjis lui kama in halna hetiang hi a om voi khatna ani a tingkua hi lali suata ani awangin pathianin a taksa thi to po tinat phal lovin hetiang hian om tir ani ti in mino hrila kan va han lom em khovel lam ngai dan chuan tingkua hi Hindu Pandit fapa malnei chhun ani a mase tuna chuan Krista cross ro puya wangin pathian fa ami thianghlim alo nita ataksa thina program po chu lalpa ngai chuan program poimo tak ani awangin athil ti